Las lágrimas caían como el chaparrón de un levante furioso sobre mi piel salada, empapando el banco de madera astillada del vestuario. Mi pecho subía y bajaba en sollozos ahogados, el eco de los silbatos del árbitro aún retumbando en mis oídos como un veredicto de muerte. Isabel, maldita seas, porque siempre fallas en el momento clave, me gritaba a mí misma, pero era la voz de mi padre la que resonaba, no la mía, clavándose como una espina en el corazón de Cádiz que latía bajo mis costillas. La puerta crujió como un secreto mal guardado, y allí estaba ella, Laura, mi entrenadora, con el rostro endurecido por el sol del mediodía y los ojos verdes que parecían haber visto tormentas peores que la mía. «Levántate, niña», murmuró, pero su voz no era un latigazo, era un abrazo disfrazado de orden, y en ese instante supe que algo en mí se rompería para siempre. No sé cómo pasó, pero sus manos, callosas de años agarrando balones en campos embarrados, se posaron en mis hombros temblorosos. «No llores por un gol perdido, Isabel. Llora por lo que te ata, por lo que te impide volar». Y mientras el vestuario se llenaba de su aroma a mar y a jazmín marchito, juré que aquellas palabras no eran solo consuelo, eran el comienzo de una traición al mundo que me había forjado. Era el verano de 2025 en Cádiz, esa ciudad de salitre y suspiros flamencos donde el viento del Atlántico te arrastra como un amante posesivo. Yo, Isabel Ruiz, 22 años recién cumplidos, había crecido entre las redes de las porterías y las expectativas de un padre que soñaba con verme en la selección nacional de fútbol femenino. Mi vida era un eterno partido, el Cádiz CF femenino, donde yo era la portera estrella, la chica de los guantes manchados de barro y las rodillas magulladas, pero con un fuego en el vientre que ardía más que las fiestas del carnaval. Cádiz no perdona debilidades, aquí las mujeres jugamos con el corazón en la bota, y yo jugaba para escapar de una casa donde mi madre susurraba oraciones a la Virgen del Pilar mientras mi padre bebía vino de Jerez y me recordaba que las Ruiz no fallamos, hija. Laura entró en mi vida como un vendaval de poniente hace 2 años, cuando el club contrató a esta andaluza de pura cepa, nacida en las calles empedradas de Sevilla pero curtida en los campos de Granada. Tenía 35 años, un cuerpo esculpido por décadas de disciplina atlética, y una mirada que cortaba como el filo de una navaja payá. Era viuda, decían los rumores en el bar de la esquina, pero nadie hablaba de cómo había perdido a su esposa en un accidente de coche en la Sierra Nevada, un secreto que flotaba como niebla sobre el Guadalquivir. Laura no era solo entrenadora, era la guardiana de nuestras almas rotas, la que nos obligaba a correr hasta que el aliento se convertía en plegaria, y la que en las noches de derrota nos recordaba que el fútbol era vida, no muerte. Aquella tarde en el vestuario del Estadio Ramón de Carranza, después de que el Betis nos aplastara 3-1 en semifinales de la Copa de la Reina, todo cambió. Yo me había quedado sola, como siempre, porque mis compañeras, esos buitres de tacones afilados, preferían las terrazas de la Caleta a consolar a la portera que había dejado pasar el penalti decisivo. Lloraba no por el gol, sino por el peso de ser la hija de Antonio Ruiz, el exjugador que ahora entrenaba a chavales en el barrio del Pópulo y me miraba como si yo fuera su redención fallida. «Eres mi vergüenza, Isabel», me había dicho la noche anterior por teléfono, su voz ronca de aguardiente. Laura no llamó a la puerta, la abrió con la llave maestra que todo entrenador lleva en el bolsillo. La vi en el umbral silueteada contra la luz mortecina del pasillo, su coleta baja deshecha por el sudor del banquillo. Llevaba la chaqueta del club sobre una camisa blanca arremangada, y sus botas aún crujían con el polvo del césped. «Sal de ahí, Isabel. El mar no espera a las que se ahogan en lágrimas». Su tono era firme, pero había una grieta, una suavidad que me desarmó más que cualquier regaño. Me incorporé a medias, limpiándome la cara con el dorso de la mano, sintiendo el rubor de la vergüenza subir por mi cuello moreno. «Déjeme sola, entrenadora. No merezco su tiempo». Pero ella avanzó paso a paso, como si el vestuario fuera un campo minado y yo la única mina. Se sentó a mi lado, tan cerca que sentí el calor de su muslo contra el mío, a través de los pantalones cortos empapados. «Mereces más que esto, niña. Mereces saber que un error no te define. Yo lo sé mejor que nadie». Habló entonces de su pasado, no todo, solo fragmentos, una chica llamada Carmen, risas en las Ramblas de Barcelona, un coche patinando en la nieve granadina. «Perdí a mi amor porque el mundo no perdona lo que no entiende, Isabel. ¿Y tú? Tú estás perdiendo a ti misma por miedo a fallarles a ellos». Sus ojos, esos ojos verdes como las aceitunas de la campiña sevillana, se clavaron en los míos, y por un segundo el tiempo se detuvo.
Cádiz, con su bullicio de gaviotas y ferias, se desvaneció. Solo quedábamos nosotras, dos almas náufragas en un vestuario que olía a sudor y a promesas rotas. No sé quién se movió primero. Tal vez fui yo, impulsada por el vacío en mi pecho, o ella, atraída por el eco de su propia juventud en mi rostro anguloso. Nuestras frentes se tocaron, un roce inocente que se convirtió en algo más, sus dedos trazando la línea de mi mandíbula, mi mano aferrándose a su muñeca como a un salvavidas. No llores más, susurró, y su aliento era vino dulce, cálido contra mis labios. No nos besamos aún, no, pero en ese silencio cargado, algo nació, una chispa que iluminaría las sombras de mi vida, o las quemaría hasta las cenizas. Los días siguientes fueron un torbellino de entrenamientos intensos y miradas robadas. Laura me empujaba más que al resto, no por favoritismo, sino por necesidad. Más alto, Isabel. El cielo de Cádiz no es para cobardes. En el campo, bajo el sol abrasador que convertía el césped en un horno, yo volaba de poste a poste, desviando disparos con una ferocidad que mis compañeras envidiaban en silencio. Pero fuera del balón, en los pasillos del club o en las pausas para agua, sus ojos me buscaban. Una vez, durante una sesión de recuperación en la playa de la Victoria, me ayudó a estirar el isquiotibial, sus manos firmes en mi pierna, y el roce accidental de sus dedos contra mi piel interior me dejó sin aliento. Cuidado, entrenadora, bromeé, pero mi voz salió ronca, traidora. Ella se apartó como si quemara, pero no antes de que viera el rubor en sus mejillas, ese rojo que delataba a la mujer bajo la armadura. Concéntrate en el juego, Ruiz. El resto es peligroso. Peligroso. La palabra se clavó en mí como un anzuelo. En Cádiz, donde las procesiones de Semana Santa desfilan con velas y secretos, el amor entre mujeres no era solo tabú, era un escándalo que podía hundir carreras, romper familias. Mi padre, con su devoción al Real Betis y su hombría de macho andaluz, me desheredaría en un instante. ¿Y Laura? ¿Qué ocultaba ella detrás de esa viudez oficial? La tensión creció como la marea en la bahía de Cádiz. Una noche, después de un partido amistoso contra el Sevilla que ganamos por la mínima, gracias a mi parada milagrosa en el minuto 89, el equipo celebró en el bar El Faro con copas de manzanilla y bailes improvisados al son de bulerías. Yo bebí más de la cuenta, el alcohol aflojando las ataduras de mi timidez. Laura estaba allí en una esquina, conversando con el director deportivo, pero sus ojos se desviaban hacia mí cada vez que reía con mis compañeras. Cuando el reloj marcó la medianoche me escabullí al baño, el corazón latiendo como un tambor de flamenco. Ella me siguió. Lo supe por el clic de sus tacones en el azulejo. Isabel, estás borracha. Te llevo a casa. Su voz era un mandato, pero sus pupilas dilatadas decían otra cosa. En el aparcamiento, bajo las estrellas que titilaban como faroles en la feria del caballo, la empujé contra su viejo Seat León. Dígame la verdad, Laura. ¿Qué soy yo para usted? ¿Una portera más, o algo que le recuerda a ella? Mis palabras eran un desafío, nacidas del vino y del deseo reprimido. Se quedó inmóvil, su pecho subiendo y bajando. Luego, con una lentitud que me deshizo, tomó mi rostro entre sus manos. Eres todo lo que perdí, Isabel. Y todo lo que temo ganar. Nuestros labios se encontraron entonces, un beso salado por el mar invisible, dulce por el jazmín de su perfume. Fue breve, castigador, pero suficiente para encender un incendio que devoraría nuestras vidas. Nos separamos jadeantes, el mundo girando a nuestro alrededor como un torbellino de confeti en Corpus Christi. Pero el paraíso en Cádiz dura lo que un amanecer. Al día siguiente en el entrenamiento noté las miradas. Ana, mi compañera de defensa, la chica de pelo rubio teñido y lengua viperina, me observaba con ojos entrecerrados. Cuidado con la entrenadora, Isabel. No todas las viudas buscan porteras para su red. Su comentario susurrado durante un agua me heló la sangre. ¿Cuánto había visto? ¿Cuánto sabía? La duda se instaló como la niebla del estrecho. Laura se volvió distante, sus instrucciones secas como el mistral. Corre más, Ruiz. No sueñes despierta. Pero en las noches, cuando el club se vaciaba, me enviaba mensajes, ven al muelle. Necesito verte. Y yo iba atraída como una polilla a la llama, caminando por el paseo marítimo bajo la luna llena, donde los barcos pesqueros mecían sus luces como promesas falsas.
Allí, en el muelle viejo de la Punta San Felipe, nos confesamos. Ella habló de Carmen, cómo se conocieron en un campamento de fútbol en Málaga, cómo bailaron sevillanas en secreto durante la feria de abril, cómo el accidente la dejó viuda a los 28 con un anillo que aún llevaba en una cadena bajo la camisa. El club lo sabe, pero lo tapan. Soy buena en mi trabajo, Isabel. Pero si esto sale, nos hunden a las dos. Yo le conté de mi padre, de las noches en que me escapaba al castillo de Santa Catalina para gritar al mar mis sueños prohibidos, de cómo el fútbol era mi escudo contra una familia que me veía como trofeo, no como hija. Nuestro amor creció en las sombras, besos robados en el faro de Tavira, paseos fingidos como sesiones de estrategia por las murallas fenicias, donde las olas chocaban como aplausos mudos. Laura me enseñó a amar con la misma intensidad que defendía una portería, sin reservas, pero con ojos abiertos al peligro. En Andalucía el amor es como el flamenco, apasionado, pero sangrante, me dijo una noche mientras trazaba con su dedo el mapa de mis cicatrices en la arena de la playa de Bolonia. Sin embargo, los secretos en Cádiz son como las aceitunas, duros por fuera, pero podridos si se dejan madurar demasiado. Ana, esa serpiente de colmillos dorados, había visto nuestro beso en el aparcamiento. No actuó de inmediato, esperó como un gato gaditano al acecho. Durante semanas el equipo se resquebrajó, pases fallidos, discusiones en el vestuario, y yo, sintiendo el peso de las miradas como cadenas. Laura lo notaba, pero negaba, es paranoia, amor. Concéntrate en la liga. El clímax llegó en la final de la Liga F, contra el Barcelona en el Camp Nou. Viajamos en autobús, el aire cargado de tensión y el olor a churros de las paradas. Yo estaba en la cima, 3-0 en los últimos partidos, mi nombre en los periódicos locales como La Muralla de Cádiz. Pero Ana susurró en el oído de la capitana, y la capitana al director deportivo. La víspera del partido, en el hotel de Barcelona, me llamaron a una reunión privada. Entré en la suite, el corazón en la garganta. Allí estaban, el director, un hombrecillo con bigote encerado y acento catalán, la capitana con su coleta tiesa, y Ana sonriendo como la Virgen del Rosario en procesión. Isabel, tenemos un problema, dijo el director, deslizando un sobre la mesa. Fotos granuladas, Laura y yo en el muelle besándonos bajo la luna. Esto es escándalo. Relaciones entre staff y jugadoras. Inaceptable. Renuncia al equipo o lo publicamos todo. Tu padre lo sabrá. Ella perderá el puesto. El mundo se derrumbó como un castillo de arena en la caleta. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, pero esta vez no eran de derrota, eran de rabia pura, de esa furia andaluza que hace que una mujer coja un abanico y lo convierta en arma. ¿Por qué? ¿Por envidia, Ana? Porque nunca serás la estrella que yo soy. Ella se encogió, pero su sonrisa no flaqueó. Porque Laura ya tuvo su oportunidad. Y tú eres solo su juguete de consolación. Salí corriendo el pasillo del hotel, un laberinto de espejos que reflejaban mi rostro destrozado. Busqué a Laura en su habitación, aporreando la puerta hasta que abrió, envuelta en una bata, el cabello revuelto como después de una tormenta. Le mostré las fotos, las palabras ahogadas en sollozos. Nos han traicionado. Nos destruirán. Ella palideció, sus ojos verdes nublados por el pánico. Isabel, vete. Renuncia. Yo lo asumiré. Diles que fue un error mío. Un error. Aquellas palabras me golpearon más duro que cualquier penalti. Un error. Nuestro amor es un error para ti. La habitación se llenó de gritos, yo acusándola de cobardía, ella de ingenuidad. No entiendes. Perdí a Carmen por esto, por no callar a tiempo. No te perderé a ti también. Pero sus excusas eran veneno, en mi mente todo se torció. ¿Me había usado para llenar el vacío de su esposa muerta? ¿Era yo solo un eco, no una llama propia? Huí de Barcelona esa noche, comprando un billete de tren a Cádiz con manos temblorosas. El viaje fue un infierno de paisajes borrosos y recuerdos que quemaban, sus besos, sus promesas ahora teñidos de duda. Al amanecer, llegué a la estación de Cádiz, el aire salino azotándome como un latigazo. Caminé hasta el castillo de San Sebastián, donde el mar rugía furioso, y allí, sola con las gaviotas, tomé la decisión más dura,
renunciar al fútbol, al equipo, a ella. Envié un email al club, me retiro. No por amor, sino por dignidad. Y borré su número aunque doliera como arrancarse la piel. Las semanas siguientes fueron un duelo gaditano, procesiones silenciosas por las calles estrechas del casco antiguo, donde las saetas flamencas lloraban por mí. Mi padre, al enterarse, no gritó, solo me miró con ojos de decepción infinita. Hija, el mar te lleva y te trae, pero no te perdona. Mi madre rezaba más, sus rosarios un tintineo constante en la casa de la calle ancha. Ana ganó su estrella, ascendida a vicecapitana, su veneno convertido en medalla. Laura no me buscó al principio. Pensé que era alivio para ella, una salida limpia. Pero un mes después, en pleno otoño, cuando las hojas de los naranjos caían como lágrimas doradas, llegó a mi puerta. La abrí y allí estaba, más delgada, los ojos hundidos, sosteniendo una caja de cartón con fotos nuestras y una guitarra vieja. Isabel, no fue un error. Fui yo la cobarde. Renuncié al club. Al diablo con el escándalo. Solo quiero empezar de nuevo contigo si me perdonas. El perdón no vino fácil. Hablamos durante horas en la terraza, con el estrecho extendiéndose como un testigo mudo. Le conté mi rabia, como su duda me había hecho sentir como un secreto sucio, no como un amor puro. Ella lloró por primera vez viéndola quebrarse. Carmen me enseñó a amar, pero tú me enseñas a vivir. Sin ti soy solo una sombra en el campo. Admitió su miedo, heredado de una Andalucía donde las mujeres como nosotras aún bailamos en las sombras de la Inquisición moderna. El alto trago llegó esa noche no con besos, sino con una decisión compartida, mudarnos a una casita en el barrio de la Viña, lejos de los focos del fútbol. Yo empecé a entrenar a niñas en el barrio, enseñándoles que una portera no solo para balones, sino también golpes del destino. Laura abrió una academia de flamenco y fútbol, fusionando su pasión por el ritmo y el juego. Juntas enfrentamos las miradas, el chisme en el mercado de abastos, el silencio de mi padre que con el tiempo se convirtió en una palmada torpe en la espalda. Hija, si te hace feliz. Que Dios la bendiga. No fue un final de cuento de hadas, Cádiz no los tiene. Hubo noches de discusiones, ecos de la traición de Ana que aún dolían como sal en la herida. Pero en las mañanas, cuando caminábamos por la playa de la Gaviota, mano en mano, discretas, pero firmes, sentíamos la redención. Nuestro amor no era un escándalo, era una saeta al cielo, un grito de libertad en una tierra de pasiones contenidas. Y así en la ciudad de las 1000 torres y un mar que todo lo arrastra, aprendí que llorar en un vestuario no es el fin, sino el comienzo. Porque después de las lágrimas entra el amor, y si es verdadero, te levanta más alto que cualquier portería. Los meses en la viña fueron como un duende travieso, alegres en la superficie, pero con púas ocultas que pinchaban en los momentos menos esperados. Nuestra casita, un rincón blanco encalado con geranios rojos en las ventanas, olía a potaje de garbanzos que Laura cocinaba los domingos, recordándome que el amor también se cuece a fuego lento. Pero por las noches, cuando el viento del levante aullaba como un lamento flamenco, los fantasmas regresaban. Soñaba con el beso en el aparcamiento con la sonrisa traicionera de Ana, y me despertaba sudando, aferrándome a Laura como si fuera a evaporarse con la niebla matutina. Ella lo notaba, por supuesto. Isabel, mi cielo, no mires atrás. El mar no lo hace, solo avanza. Pero yo, con mi herencia de portera, siempre vigilaba la portería del pasado. Empecé las clases con las niñas del barrio, chiquillas de 8 a 12 años, con coletas deshechas y ojos brillantes como el sol en el Torre Tavira. Les enseñaba a posicionarse, a no temer el balón que viene volando, pero entre pases, les susurraba verdades más profundas. En la vida, chicas, no solo parás goles. Parás dudas, parás miedos. Y si fallas, te levantas porque Cádiz es para las valientes. Laura, meanwhile, transformaba su academia en un refugio. Llamaba ritmo y red al lugar, mañanas de fútbol en el campo polvoriento del Parque Genovés, tardes de flamenco en un sótano con paredes de azulejos sevillanos. Venían madres curiosas, padres escépticos, y alguna que otra abuela con mantón de Manila que tarareaba seguidillas mientras las niñas zapateaban. El flamenco es como el fútbol, ¿sabes?, les decía Laura, su voz ronca ganando fuerza. Ambos exigen duende, ese fuego interior que no se apaga ni con agua del estrecho.
Yo la veía desde la puerta, orgullosa y un poco celosa de cómo su carisma atraía almas perdidas, como había atraído la mía. Pero el pasado, ese perro fiel de las tierras andaluzas, no se queda atrás. Una tarde de noviembre con el cielo gris como la Semana Santa inminente, recibí una llamada de mi antigua capitana, María. Isabel, ven al club. Es importante. Dudé, el teléfono ardiendo en mi palma, pero Laura me animó, ve. Cierra el capítulo. Yo te espero con gazpacho frío. Así que fui caminando por el puente de la Constitución como si cruzara un abismo, el Guadalete susurrando secretos a mis pies. El vestuario estaba vacío, un mausoleo de ecos. Allí esperándome no estaba María sola. Ana se apoyaba en los taquillas, su figura esbelta envuelta en un chándal nuevo, el pelo ahora corto y platino, como una diosa vengadora. Bienvenida de vuelta, estrella caída, dijo su voz melosa como el mosto de uva. María, con el rostro tenso, me tendió un sobre. Es una oferta. El club quiere que vuelvas. Para la próxima temporada. Dicen que fue un malentendido. Malentendido. La palabra me revolvió las tripas. ¿Y esto?, pregunté señalando a Ana. Ella se enderezó, su sonrisa un corte de navaja. Yo lo arreglé, Isabel. Hablé con el director. Admití que exageré las fotos. Fue un arrebato. Celos, ya sabes. Tú eras la favorita, y yo. Yo solo quería brillar. Sus ojos, azules como el cantábrico traidor, se humedecieron. ¿Me perdonas? Somos equipo al fin y al cabo. El perdón en Cádiz es como el vino, se deja reposar, pero si está agrio, te envenena. La miré recordando sus susurros, sus puñaladas disfrazadas de pases. No, Ana. No somos equipo. Tú jugaste sucio y el fútbol y la vida no perdona eso. Salí de allí con la cabeza alta, el sobre hecho trizas en mi bolsillo, pero el veneno se filtró, dudas sobre Laura, sobre si su cobardía inicial no era más que un patrón, un miedo crónico a las tormentas emocionales. Esa noche la confronté. Cenamos en silencio, el salmorejo enfriándose en los platos, hasta que exploté. ¿Me elegiste porque era fácil, Laura? Porque no soy Carmen, no soy un riesgo real. Ella dejó el tenedor, sus manos temblando. Dios mío, Isabel. ¿Eso crees? Carmen era mi juventud, mi fuego ciego. Tú eres mi hogar, mi puerto en esta bahía loca. Pero sí, tengo miedo. Miedo de que el mundo nos rompa como rompió aquello. La discusión escaló como una riada en el Guadalquivir, gritos que atrajeron miradas de vecinos, lágrimas que salpicaron la mesa de camilla. Entonces déjame ir. Vuelve al club, sé la entrenadora intocable, le espeté, y vi el dolor en su rostro, un abismo que me tragó. Huí a la calle, la noche gaditana envolviéndome en su manto de farolas y olores a fritura. Caminé hasta el Teatro Falla, donde un ensayo de chirigotas parodiaba amores imposibles, y me senté en las escaleras, sollozando como la niña del vestuario meses atrás. Laura me encontró al amanecer, con una manta sobre los hombros y una guitarra en la mano. Se sentó a mi lado, rasgueando acordes suaves de una malagueña. Escucha, amor. Esta canción es para nosotras. Cantó con voz quebrada, versos de desgarro y redención, de dos mujeres bailando contra el viento. No te dejo ir, Isabel. Pero si quieres volver al campo, lo haremos juntas. Renunciaré a mi academia, seré tu sombra en el banquillo. Solo. No me dejes en la oscuridad. Aquella confesión, bajo el primer sol que doraba las torres de la catedral, fue un bálsamo. Regresamos a casa de la mano, y por primera vez hicimos el amor no con urgencia, sino con ternura, cuerpos entrelazados como raíces de olivo, susurros que ahuyentaban fantasmas. No era pasión ciega, era compromiso forjado en el yunque de nuestras heridas. Pero Cádiz, con su alma de teatro, reserva siempre un giro. Diciembre trajo la Navidad, con belenes en cada plaza y el aroma a turrón en el aire. Mi padre, Antonio, decidió visitarnos, o eso creí. Llamó un sábado, su voz ronca suavizada por el anís. Hija, necesito verte. Trae a esa amiga tuya. El corazón me dio un vuelco. ¿Sabía? ¿Cómo?
Llegó al mediodía con su sombrero cordobés y una botella de fino bajo el brazo, entrando en nuestra casita como un toro en la plaza de toros. Laura lo recibió con cortesía andaluza ofreciéndole jamón serrano y manzanilla, pero la tensión era palpable, un duende invisible danzando entre nosotros. Comimos en la terraza hablando de fútbol, el Betis había perdido contra el Madrid, pero sus ojos se desviaban hacia nosotras, hacia como mi mano rozaba la de Laura al pasar el pan. Entonces soltó la bomba: Isabel, oí rumores. Del club. De ti y ella. El tenedor se me cayó, tintineando como una saeta mal lanzada. Laura se tensó, su rostro una máscara de piedra. Señor Ruiz, con todo respeto, empezó, pero mi padre la cortó: silencio. ¿Es verdad? Mi hija, con una mujer. En mi Cádiz, donde la Virgen nos mira desde el pilar. La furia brotó de mí como un chorro de fuente en la Alameda Apodaca. Sí, padre. Es verdad. Y no es un pecado, es mi vida. La amo como tú amaste a mamá antes de que el alcohol te la robara. Las palabras fueron un latigazo, vi el shock en su rostro, las arrugas profundizándose como surcos en la tierra seca. Se levantó tambaleante, la botella intacta rodando por el suelo. Eres una vergüenza, Isabel. Una Ruiz no hace esto. Y se fue, la puerta cerrándose con un portazo que retumbó como un trueno en Sierra Nevada. Laura me abrazó mientras yo temblaba, pero el daño estaba hecho. Esa noche no dormimos, velamos como en una procesión, hablando de raíces rotas. Tu padre es un hombre de otra época, amor. Dale tiempo. El flamenco enseña que el cante hondo nace del dolor. Pero el dolor era mío ahora, un vacío que amenazaba con engullirnos. El punto de inflexión llegó en Nochevieja, durante las campanadas en la plaza de San Juan de Dios. La multitud gritaba, comiendo uvas a toda prisa, pero nosotras estábamos en la playa de la Caleta, bajo la lluvia fina que el Atlántico nos regalaba. Hagamos una promesa, dijo Laura, su voz cortando la tormenta. Año nuevo, vida nueva. Volveré al club como asistente, pero solo si tú juegas. Juntas contra el mundo. Acepté, no por el fútbol, sino por ella, por esa mujer que había convertido mi llanto en un himno. Llamé al club al día siguiente, aceptaron con condiciones: discreción absoluta, terapia de equipo para unir lazos. Ana fue transferida a Málaga, karma gaditano, y mi regreso fue anunciado como un triunfo. Pero el verdadero triunfo fue interno. Mi padre no volvió, pero envió una carta semanas después, garabatos torpes en papel de estraza. Hija, el mar me enseñó a soltar. Sé feliz. Y dile a Laura que su Betis es un asco. Lágrimas de risa y alivio mojaron el papel, era su manera de perdonar, a lo andaluz. En primavera, cuando las ferias llenaban Cádiz de volantes y casetas, jugué mi primer partido de vuelta. El estadio rugía, pero yo solo oía su voz desde el banquillo: tú puedes, mi muralla. Paramos 2 goles, empatamos y en el vestuario, esta vez lleno de abrazos, la miré desde lejos. No lloré, sonreí. Nuestro amor, forjado en traiciones y tormentas, floreció como un azahar en el patio de vecinos. No era perfecto, discutíamos por tonterías, como quién lava los platos o cómo decorar la casita para el Corpus, pero era nuestro, humano, apasionado, con el duende de 2 almas que se eligieron pese a todo. Y así, en la tierra de Colón y las 1001 noches gaditanas, aprendí que el verdadero escándalo no es amar a quien el mundo rechaza, sino no amar en absoluto. El regreso al equipo fue como subirse a un barco gaditano en plena galerna, emocionante, pero con el riesgo de naufragio en cualquier ola caprichosa. Los primeros entrenamientos fueron un baile delicado, mis compañeras, esas lobas de Campo Verde, me recibieron con palmadas en la espalda y chistes sobre la portera que volvió del exilio. Pero bajo las risas flotaba la electricidad de lo no dicho, las fotos, el escándalo silenciado, el fantasma de Ana acechando desde Málaga vía WhatsApp. Laura, ahora asistente técnica, mantenía la distancia profesional. Un buen trabajo, Ruiz, aquí, un gesto de cabeza allá. Pero en sus ojos, ese verde oliva que me derretía, ardía la promesa de noches robadas. Cádiz en primavera es un lienzo de azahares y azulejos, las calles del barrio del Mentidero bullen de cotilleos, y el aire huele a azahar mezclado con el salitre del Atlántico. Yo corría por el Ramón de Carranza con renovada hambre, desviando disparos como si cada balón fuera una duda disipada.
Isabel, eres una diosa, gritaba María desde la defensa, y por primera vez, lo creí. Pero la verdadera prueba vendría en el derbi contra el Sevilla, ese partido que divide familias como un maleficio andaluz. La semana previa fue tensa. Laura y yo nos veíamos en secreto, un café rápido en la pastelería La Glorieta, donde sus dedos rozaban los míos bajo la mesa de mármol, un paseo nocturno por el balneario de La Palma, fingiendo discutir tácticas mientras susurrábamos planes para un futuro sin banquillos. Imagina, amor, una vida en las colinas de Ronda, con viñedos y solo nosotras, soñaba ella, su voz un ronroneo que me erizaba la piel. Yo asentía, pero el miedo, ese viejo compañero, me mordía. ¿Y si el club descubría más? ¿Y si mi padre, con su orgullo herido, irrumpía de nuevo? El día del derbi, el estadio era un caldero, banderas isopalenses ondeando como velas en tormenta, cánticos que retumbaban hasta el castillo de los duques. Yo en la portería, guantes ajustados, corazón martilleando como un bombo en la Macarena. Laura en el banquillo, chaqueta del club, pero con un pañuelo rojo, el color de mi camiseta, anudado en la muñeca, un guiño solo para mí. El pitido inicial fue un disparo al alma. El Sevilla atacó como fieras, centros altos, disparos rasos, una delantera que parecía haber bebido elixir de duendes. Paré el primero al minuto 5, un boleón que me dejó el hombro entumecido, el segundo, al 20, con las uñas rozando el cuero. La grada rugía Isabel, Isabel, pero yo solo oía su voz en mi cabeza, mantén la línea, mi amor. Eres inquebrantable. Al medio tiempo íbamos 0-0 y en el vestuario, mientras el técnico arengaba, Laura me pasó una botella de agua con una nota dentro, te amo. Gana por nosotras. La segunda parte fue un infierno flamenco, pases que quemaban, tackles que dolían. Al 75, un penalti en contra. El estadio contuvo el aliento, yo me posicioné, rodillas flexionadas, ojos en la delanteresa sevillana, una chica de Triana con mirada de fuego. El balón voló bajo a la derecha, me lancé cuerpo extendido como una saeta, y lo detuve. El Carranza estalló, abrazos de compañeras, lágrimas mías de puro alivio. Miré al banquillo, Laura sonreía, discreta, pero sus ojos brillaban como faros en la niebla. Ganamos 1-0 en el 89, un gol de María de cabeza. Celebramos en el campo saltando como en las fiestas de la patrona, pero el verdadero festejo fue después. En un rincón oscuro del aparcamiento, Laura me besó con urgencia contenida, sus manos en mi cintura, el sabor a victoria en sus labios. Eres mi heroína, Isabel. Regresamos a la viña en su Seat, riendo de tonterías, el viento por las ventanas llevando ecos de sevillanas. Pero la euforia es frágil como una copla. Días después llegó la tormenta, una entrevista en el Diario de Cádiz. El periodista, un tipo con pluma viperina, me tendió la trampa. ¿Cómo es volver después del incidente con la entrenadora? Mi sonrisa se congeló, respondí con evasivas, pero el artículo salió envenenado. Isabel Ruiz, la portera redimida, y sombras del pasado lésbico que persiguen al Cádiz CF. Fotos borrosas, insinuaciones que olían a Ana desde lejos. El club convocó una reunión de emergencia. En la sala de prensa, bajo retratos de leyendas gaditanas, el director nos miró a Laura y a mí como a delincuentes. Esto daña la imagen. O dais un paso atrás, o os vamos las dos. Laura, siempre la roca, tomó mi mano bajo la mesa. Renuncio yo. Isabel se queda. Pero yo exploté, no. Nos vamos juntas, o no nos vamos. Este amor no es sombra, es nuestra luz. Salimos de allí unidas, pero el mazazo nos dejó tambaleantes. Esa noche en la casita discutimos de nuevo, yo acusándola de martirio, ella de impulsividad. «Quieres protegerme siempre como a una niña», grité. «Porque te amo, maldita sea. Porque sin ti soy nada». Las palabras se convirtieron en silencio, un abismo que cruzamos con abrazos exhaustos. La decisión llegó como una revelación en la Virgen del Rosario, dejamos el club, pero no el fútbol. Fundamos nuestra propia academia en las afueras de Cádiz, en un terreno cedido por un viejo amigo de Laura en Chiclana. Ruiz y Herrera, fútbol con alma, lo bautizamos. Atrajo a niñas de todo el Bajo Guadalquivir, huérfanas de sueños, hijas de pescadores, incluso alguna de familias conservadoras que al principio venían a espiar y acababan quedándose por el duende. Mi padre en su carta de Pascua añadió una postdata:
vi el artículo. No soy tonto, hija. Pero si ella te hace fuerte. Bienvenida sea. Lágrimas saladas mojaron el papel, era su bendición, torpe pero real. Lo invité a un partido de exhibición, vino sombrero en mano, y al final estrechó la de Laura, cuida de mi niña sevillana. O te meto un cabezazo. El verano de 2026 nos encontró en la playa de Los Bateles, con nuestras alumnas correteando y un picnic de gambas al ajillo. Laura y yo, sentadas en la arena, mirábamos el horizonte donde el Atlántico besa a África. ¿Recuerdas el vestuario?, pregunté, mi cabeza en su hombro. Ella rió suave, como olvidarlo. Llorabas y entré yo. Y todo cambió. Sí, todo. De las cenizas de traiciones y miedos, construimos un amor humano con grietas que el tiempo rellena de risas. En Cádiz, donde el mar todo lo lava, aprendimos que el verdadero partido no se juega en el campo sino en el corazón. Pero la vida, como un buen guión flamenco, reserva siempre un verso inesperado. En otoño, Laura recibió una oferta, entrenadora principal en un club de segunda en Granada, cerca de donde perdió a Carmen. Es una oportunidad, Isabel. Para las dos. Dudé, Granada era pasado, sombras. Pero ella insistió, cerramos ciclos. Juntas. Aceptamos. Nos mudamos a una casa en el Albaicín, con vistas a la Alhambra que brillaba como un sueño morisco. Allá el fútbol floreció, yo como ojeadora, ella en el banquillo, y nuestras vidas entrelazadas como los patios granadinos. El escándalo de Cádiz se diluyó en anécdotas de bar. Ana, oí, se lesionó y colgó las botas, sola en su veneno. Y en las noches de Zambra, cuando Laura cantaba por soleares dedicadas a mí, sentía la paz. No éramos heroínas de telenovela, sino mujeres comunes, amándose contra viento y marea. Nuestro amor, nacido de un llanto en vestuario, era la victoria más dulce, humana, imperfecta, eterna. Granada nos recibió como una amante celosa, calles empinadas del Albaicín que suben al cielo, el aroma a jazmín eterno y el eco de guitarras en las cuevas del Sacromonte. Nuestra casa, un cortijo rehabilitado en las afueras con patio de naranjos, era un remanso tras el bullicio gaditano. Yo, liberada de la presión de las porterías, me dediqué a ojeo y a escribir, un blog sobre mujeres en el deporte, anónimo al principio, donde vertía mis verdades sobre amores prohibidos y resiliencia andaluza. El balón no juzga, ¿por qué lo hacemos nosotras?, publicaba, y las respuestas llegaban como lluvia, gracias de chicas en armarios, madres en lágrimas. Laura, en su nuevo rol, brillaba. El Granada CF femenino, un equipo de segunda con hambre de ascenso, la adoptó como a una reina mora. Sus tácticas eran poesía, defensas como murallas nazaríes, ataques fluidos como el darro en primavera. Yo la veía desde las gradas, orgullosa, pero con un pinchazo de nostalgia por mi guante perdido. Vuelve a jugar, amor, me animaba ella en las cenas, con pimientos de padrón chisporroteando en la sartén. No como estrella, sino por placer. Y lo hice, partidos amateurs en las sierras, con jugadoras locales que reían de mis paradas de leyenda. Pero el pasado, ese vino viejo que se cuela en las grietas, regresó en forma de carta. Procedía de Cádiz, manuscrita en la letra temblorosa de mi madre: hija, tu padre está mal. El hígado. El vino lo ha vencido. Quiere verte. Y a tu Laura. El corazón se me encogió como un higo seco. Antonio Ruiz, el toro indomable, postrado en una cama del Hospital de San Rafael. Compramos billetes de AVE esa misma tarde, el viaje un borrón de olivos y recuerdos. Llegamos al atardecer, el sol tiñendo el estrecho de oro líquido. El hospital olía a desinfectante y plegarias, mi madre, con su mantilla negra, nos recibió en el pasillo, ojos rojos pero serenos. Gracias por venir, hijas. La palabra hijas plural, fue un bálsamo inesperado. En la habitación mi padre yacía pálido, tubos serpenteando como venas falsas, pero sus ojos, esos ojos ruices que me habían regañado, ahora brillaban suaves. Isabel. Y la sevillana, murmuró, su voz un hilo. Laura se acercó, tomando su mano arrugada. Señor Ruiz, soy Laura. Y la amo como usted a su Isabel. Él tosió, una risa ronca escapando. Lo sé, tonta. Vi cómo la miras. Como yo a tu madre antes de... Bueno, antes de joderlo todo.
Hablamos entonces no de fútbol, sino de vidas, de sus glorias en el campo, de mis miedos infantiles, de cómo el orgullo andaluz nos ciega. Perdóname, hija. Fui un idiota. Ama fuerte como se ama en esta tierra, con todo el duende. Lloramos juntos, lágrimas que limpiaron décadas de silencio. Mi madre al fondo sonreía, su rosario quieto por primera vez. Antonio se fue 3 días después, en una madrugada de levante, con la ventana abierta al mar que tanto amaba. El funeral en la Catedral de Cádiz fue una procesión de gaditanos, chirigotas mudas, flores de naranjo y nosotras dos de negro discreto sosteniéndonos. Gracias por ser su familia, me dijo mi madre abrazando a Laura. ¿Y la mía? El duelo fue un río lento, noches en que el vacío me ahogaba, mañanas donde el sol de Granada me recordaba que la vida sigue. Laura fue mi ancla, caminatas por la huerta de San Vicente, donde Lorca soñó amores imposibles, clases de guitarra donde me enseñaba a cantar por bulerías mis tristezas. El cante hondo es para el dolor, amor. Sácalo y vuela. Con el tiempo el blog creció, edité un libro, Porteras del Alma, relatos de mujeres que, como yo, defendieron sus verdades. Se presentó en la Feria del Libro de Granada, con Laura a mi lado, y el auditorio lleno de caras conocidas, María del Cádiz, alumnas nuestras. Ana incluso vino desde su retiro en Málaga, flaca, humilde, pidió perdón en privado. Fui una niña tonta, Isabel. Envidiosa. Perdóname. Lo hice no por ella, sino por mí, el perdón es la mejor parada. Nuestro amor maduró como el vino de Montilla, profundo con notas de dulzor tras el amargor. En 2027, cuando el equipo de Laura ascendió a primera, celebramos en el Sacromonte, zambra gitana, palmas que retumbaban como goles y un beso bajo las estrellas que nadie cuestionó. Cádiz nos visitaba en sueños, pero Granada era hogar, patios con fuentes, donde plantamos un olivo en memoria de Antonio. Años después, con canas tiñendo nuestras sienes, yo a los 30, ella a los 40, mirábamos desde la terraza como nuestras hijas postizas, alumnas convertidas en amigas, jugaban en el patio. ¿Recuerdas el vestuario?, preguntaba yo, mi cabeza en su regazo. Ella sonreía, arrugas de risa enmarcando sus ojos verdes. ¿Cómo no? Llorabas, entré. Y encontré mi vida. En esa tierra de moros y cristianos, de pasiones que arden como la albaicina al atardecer, nuestro cuento no terminó en tragedia ni en hada perfecta. Fue humano, con traiciones que forjaron, duelos que unieron, y un amor que, como el Guadalquivir, fluye eterno. Porque en el fondo, todas lloramos en algún vestuario, lo importante es que alguien entre, nos tome la mano, y nos diga, levántate. El mundo te espera. Y nosotras, Isabel y Laura, nos levantamos. Siempre.